Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysi Edmond Isidora riba e djabièrnè di dieskuater di febrüari. I ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sta ta, rumannan. Nos ta bai resumí. Awor ku nos a kaba di hasi nos orashon, nos ta proba ku abo tambe a hasi di bo, ya ku nos por bai komprondé e resumen di e lèsnan di henter siman. E promé lès di e siman tabata Djasabra ocho di febrüari, e tema ta E problema di maldat. I tambe tabata tin un tèks di memoria ku a marka e liña kòrá di e siman ei. E biaha aki el a wòrdu saká fo'i Revelashon 21 kuater. E ta bisa, Lo e seka tur lágrima for di nan wowo, i morto lo no eksistí mas. Lo no tin nada di rou, nada di yoramentu, nada di doló mas, pasobra tur kos di ántes a pasa bai. I pa drenta den e promé lès, un rekordatorio ta Dios ta perfektamente bon i amoroso. Si Dios ta kompletamente bon i todopoderoso, dikon tin maldat i ademas asina tantu maldat? I nos por a komprondé ku e maldat ta stroba algun di aserká i pa konosé i stima Dios i tambe nan ta kuestioná Kon tur esaki por eksistí bou di Soberano di unu ku ta infinito den sabiduria, den poder i den amor? I den e lès di djasabra nos a haña sa ku nos lo bai haña sa muchu mas kos di e ateista den e lèsnan binidero. I ban pa e siguiente lès, ku e título di awe ta Te ki dia, o Señor? Ora nos a mira i a tende e pregunta aki, lo verwagt kontesta den e lès di diadumingu. Jòb ta bisa, Ora mi tabata spera bon, malu a bin. Ora mi tabata spera lus, skuridat a bin. Jeremias ta bisa, Bo ta semper hustu, o Señor. Ora mi trese mi kaso bo dilanti, di bèrdat lo mi kier a diskutí asuntu di huisio ku bo. Pakiko e malbado ta prosperá den su kaminda? Pakiko tur esnan ku ta trata ku traishon ta biba trankil? Jeremias ta bisa, I si bo bisa den bo kurason, Pakiko e kosnan aki a sosodé ku mi? Pa motibu di e magnitut di bo inikiedat, bo sayanan a wòrdu kitá i bo ilchinan a keda bisto. Malakias dos dieshete ta bisa awor, Boso a kansa Señor ku boso palabranan, tòg boso ta bisa, Kon nos a kans'é? Dor ku boso ta bisa, Tur hende ku hasi maldat ta bon den bista di Señor, i E tin delisia den nan, òf Unda e Dios di hustisia ta? O Salmo ta bisa, Pakiko Bo ta para leu asina, o Señor? Pakiko Bo ta skonde Bo mes den tempunan di angustia? Preguntanan ku ainda awendia hopi di nos ta hasiendo. Ora nos lesa Mateo 27, 46, Hesus tambe tabata tin pregunta. Mateo 27, 46 ta bisa, I banda di tres or di atardi, Hesus a sklama na bos altu, bisando, Eli, Eli, lama sabatami? Ku ta nifiká, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Aki ta papia di maldat ku a toka asta Dios mes a base di e pregunta di su Yu. Na e krus, Kristu tabata fiha su bista riba un speransa ku na e momentu ei e no por a mira. Finalisando e lès di djadumingu ku pregunta manera el a kuminsá, Kon nos por haña konsuelo for di su eksperensia ora ku nos tampoko no por mira speransa nos dilanti? Tin hopi kos ku nos no sa. Lès di djadumingu, Jòb sigur ta un ku kier sa, i el a hasi preguntanan tambe. E ora ei Señor a kontestá Jòb for di e warwarú i a bisa, Ta ken esaki ta? ku ta hasi konseho bira skur pa medio di palabranan sin konosementu. Awor faha bo heup manera hòmbu, i ami lo hasi bo pregunta, i abo lo instruí mi. Na unda bo tabata tempu ku mi a pone e fundeshi di mundu? Bisa mi si bo tin komprondementu. Ken a determiná su midinan ya ku bo sa esei? Òf ken a ekstendé e liña di midí riba dje, riba kiko su fundeshi a wòrdu wantá? Òf ken a pone su piedra di skina tempu ku e streanan di madrugá tabata kanta huntu i tur e yu hòmbernan di Dios tabata grita di alegria? Òf ken a sera e laman ku portanan ora ku el a basha afó i a sali for di su matris, ora mi a traha un bistí di nubia p'e i a laga skuridat diki sirbi komo su paña di lombrishi, i mi a stablesé su límitenan i mi a pone un tranka i portanan, i mi a bisa, Te aki bo ta yega, ma no mas leu, i aki bo olanan orguyoso lo para? Hayando kontestanan asina, Jòb lo a pensa, Mihó mi no a puntra nada. E kontesta di Dios na Jòb ta sorprendiente. Spesífikamente, den Jòb 42, tres, Jòb a sigui buska kontesta. Jòb 42, tres ta bisa, Ta ken ta esun ku ta skonde konseho sin konosementu? P'esei mi a deklará loke mi no tabata komprondé, kosnan muchu maravioso pa mi ku mi no tabata konosé. Pa medio di su kontestanan na Jòb, Dios a hasi Jòb komprondé ku tin hopi kos ku Jòb no tabata sa i no tabata komprondé, i nos tampoko. E echo ku nos no sa e kontestanan riba nos preguntanan no ta nifiká ku no tin bon kontesta òf ku un dia tur kos lo no ta solushoná. Te na e dia ei, nos mester konfia den e bondat di Dios. Asina e lès di djaluna a terminá. E lès di diesun di febrüari, djamas diesun di febrüari, Título, E teísta inkrédulo. I e dia a yega! Den prinsipio a bisa nos ku nos lo haña sa mas di e teísta. E promé regel di e lès ta un proklamashon. E ta bisa, Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, ni boso kamindanan No ta mi kamindanan, Señor ta deklará, pasobra meskos ku e shelunan ta mas altu ku tera, asina mi kamindanan ta mas altu ku boso kamindanan, i mi pensamentunan mas altu ku boso pensamentunan. E teista inkrédulo ta un persona ku ta kere ku Dios tin bon motibu pa aktua manera e ta hasiel. E teista inkrédulo ta inkrédulo enkuanto e kapasidat humano pa ta konsiente di òf pa komprondé kompletamente e motibu di Dios relashoná ku maldat riba e mundu aki. De echo, ku un hende no sa kiko Dios su motibunan ta, siguramente no ta nifiká ku Dios no tin bon motibu. Nos mester a lesa Salmo 73 pa tin un bon bista kon un teista inkrédulo ta pensa. E salmista tabata profundamente preokupá pa e maldat den mundu. El a wak rònt di dje i a mira e malbadonan ta prosperá. Tur kos tabata mustra inhustu i desonesto. E no tabata tin kontesta pa duna. E tabata asta puntra su mes si tabata bal la pena kere den i sirbi Dios. Te ora ku el a wak na e santuario. E santuario ta proveé parti di e klave pa e problema di maldat. Ke men rekonosé ku tin un Hues hustu ku lo trese hustisia i huisio segun su propio tempu. I asina ei tabata e lès di e teista inkrédulo. I nos a sigui siña. E lès di djarason 12 di febrüari. Su título ta E Defensa di Boluntat liber. Defensa di boluntat liber ta e konsepto ku maldat ta e resultado di mal uso di e boluntat liber pa skohe ku kreyentenan tin. E lès a manda nos prinsipio, Génesis dos, dieseis, diesshete, mustrando nos na e libertat moral otorgá na Adam i Eva. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. E boluntat liber a wòrdu duná na nos for di prinsipio i ta nos mes a hasi mal uso di dje, no por kulpa Dios. I for di e momentu ei nos mundu a yena ku maldat. Nos tin un Salbador. Deuteronomio shete diesdos diestres, Josué binti kuater dieskuater i diesinku i Salmo ochenta i un diesun te ku dieskuater i Isaías seis seis kuater. Deuteronomio ta bisa, E ora ei lo sosodé ku pasobra bo ta skucha na e huisionan aki i ta warda i ta kumpli ku nan, Señor bo Dios lo warda su aliansa i su miserikòrdia pa ku bo, manera el a hura na bo tatanan, i e lo stima bo, bendishoná bo i multipliká pa bo, tambe e lo bendishoná e fruta di bo barika i e fruta di bo suela, bo maishi, bo biña nobo i bo seta, e oumento di bo krianan di baka i e lamchinan di bo tou di bestia chikitu na e tera ku el a hura na bo tatanan di duna bo. Tur dia di nos bida, te na sierto grado, nos mes ta ehersé boluntat liber duná na nos atraves di nos Kriador. Sin boluntat liber, nos lo ta manera un mashin. Amor i maldat? Título di nos último lès di siman, Dios a duna su kriaturanan boluntat liber pasobra e ta nesesario pa amor. Mal uso di boluntat liber aki ta kousa maldat. Sin boluntat liber no por tabata tin amor. I si Dios ta amor, E ora ei ta opvio ku e no ta realmente un opshon pa Dios ninga amor òf libertat nesesario pa amor eksistí. Ademas, un hende por suponé ku si nos tabata sa e fin for di prinsipio manera Dios sa, nos lo no ke pa e deshasí di e libertat. Finalmente, ken lo no ke biba den un mundu sin amor? Serando ku e último tèkstnan, nos ta bai lesa Romano ocho diesocho i Revelashon bintiun tres i kuater. Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentu di e tempu presente aki no ta digno di wòrdu kompará ku e gloria ku lo wòrdu revelá na nos. Revelashon bintiun ta bisa, I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i e Dios mes lo ta meimei di nan, i e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. Kere òf nò, esaki ta tur lokual ku mi por a resumí den un korto tempu. Pero tur ta grabá, bai skucha nan, saka djus hopi kuminda spiritual, rumannan. Mi ta lesando e lèsnan aki, tur e lèsnan aki tekstualmente, mi ta kita, mi ta pone nada fo'i nan. E buki ta optenibel na Iñapa òf na kualkier iglesia adventista ku ta pegá den bo bario. Ami kabes mi parti e siman aki, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, i no a keda mi nada mas nada ménos awor di despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.